Үтүө киэһэннэн Саха сирэ чэппиэр аайы ыытар бу Success Together корпорация бары бииргэ ситиһии корпорация партнердара ыалдьыттаах түһүлгэ диэн ааттаан бу Сахабыт сиригэр төрөөбүт тылбытынан ыытар эфирбитин саҕалыырбытын көҥүллээн мин оттон бу биэриини иилээн-саҕалаан ыытааччы Татьяна Никифорова Үөһээ Бүлүүттэн олороммун бүгүн дьэ Тааттаны кытары таххыаҕым. Онтон бэйэм туспунан билиһиннэрэр буоллахха, мин бу корпорацияҕа кэлбитим алтыс сылыгар барда. Ол курдук онтон ыла бу биһиги корпорациябыт инникилээҕин, чиэһинэйин, интэриэһинэйин уонна оттон туһалааҕын билэммин оттон күн бүгүнүгэр дылы тутуһан кэллим уонна оттон бу менеджерым Туйаара Жиркова миэхэ биэрбит миссиятын төрүт туппаккабын диэххэ, ситимин быспакка күн бүгүҥҥэ диэри бу ыытан иилээн тиийэн кэллим диэххэ. Инниктэн туран оттон бу биһиги корпорациябыт буоллаҕына туох географията киэҥ. Билигин бу күн бүгүн биһиги сорох дьоммут менеджербыт Туйаара Жиркова эҥин билигин Таиланд курдук сиргэ баран Андрей Артуровичка үөрэнэ сылдьаллар уонна үлэлэрин-хамнастарын олонтон ыыталлар диэххэ. Ол курдук оттон биһиги оттон бу Саха сиригэр хаалбыт дьон диэххэ сөп. Бу Үөһээ Бүлүү уонна Таатта бүгүн дьэ эһиэнигитигэр тахсабыт. Эп инньэ диэн тураммын мин ыҥырыам этэ Агафья Федосееваны. Кини бу корпорацияҕа кэлэн баран биир саамай активнай уонна саамай эмиэ күн бүгүн онтон уопуттаах диэххэ партнердар ахсааннарыгар киирэн эмиэ үлэлии-хамсыы сылдьар киһи. Кини бу туох уктата диэн тугуй диэн. Кини наһаа үчүгэй Оттон бары даҕаны билиэтик курдук буолуохтааххыт. Саха сирэ, Якутия Саха сирэ диэн бөлөхпүтүгэр элбэхтик тахсар, роликтары таһаарар, бэйэтэ устан бу корпорациябытын туох дьоҥҥо билиһиннэрэр сыаллаах, соруктаах. Ону кини буоллаҕына тугуй диэн, кини бу видеоны устааһын, экран иннигэр үлэлээһин наһаа Туох диэхпиний, долгутуулаах баҕайы. Сөп, холобура мин бэйэм эмиэ бу чэппиэр аайы таххар курдукпун даҕаны иһин биир испэр маннык долгуйуу олорор диэххэ. Мхм. Сөп, онтон кини буоллаҕына бу хайа кэлиэҕиттэн диэххэ сөп, бу бу корпорацияҕа кинини көрүөхпүттэн диэххэ сөп, бастакыттан саҕалаан наһаа үчүгэй роликтары устар. Уонна киниэнэ буоллаҕына, нуучча да тылынан хатанар, саха да тылынан хатанар, инньэ икки тылы наһаа үчүгэй баһылыыр буолан, кини роликтара туох эрэ маннык бэйэлэрэ эмиэ туспа уратылаах уонна элбэҕи этэр. Көрдөххө кыра баҕайы холобура маннык кылгас баҕайы ролик курдук гынан баран дьоҥҥо элбэҕи тиэрдэр роликтар. Инньэ гынан буоллаҕына эһиги оттон бу академияны маны кэтээн көрөөччүлэр Агафья Федосееваны билбэт буолбатах буолуохтааххыт. Дьэ кинини туох экран нөҥүө үксүгүт билэр киһигит. Инньэ гынан дьэ бүгүн биһиги ыҥырабыт Агафья Федосеевна, баһаалыста. Агафья? Көһүннүм да? Көстөн аһа. Үчүгэйдик иһиллэҕин көстөҕүн. Дьэ, үтүө киэһэнэн, үтүө быйаҥнаах ардахтаах, үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн Саха сирэ. Мин буолаана бу чуумпу иһиргэ диэммин кэлэн олоробун. Бу мин бэйэм бүөмнээн бас билэр хоһум, хоһум буолуо да, котельнайым уонна арассаадалыыр оранжереям диэбит курдук арассаадалыыр сирим. Аа, ити туох үүнээйини хайа баһала үүннэрэр үүннэрэри баһалаабыккын ону эппэккэ хаалбыт эбиппин. Аха. Ааха. Это Мин бэйэҥ манна кэпсиэҥ билигин. Аха. Ааха. Мин былаанаттан бу маннык э, бэйэм оттон Агафья Федосеева диэммин Тааттаттан икки оҕолоохпун, э, түөрт кыыс сиэннээхпин, кыыһым ыал, Майаҕа олорор, олохсуйан олорор ыал буолан, уолум былаанаттан оҕо эрдэҕиттэн инбэлиит, инньэ гынан буолан мин э, сүрбэттэн таххаһыл дьиэҕэ олорбут киһибин. Аһа, уонна былаанаттан манна кэлбитим диэн мин былаанаттан э, бу дьиэҕэ олороммун наһаа хайдарбытым. Дьиэҕэ олорон наһаа хаайтарбытым уонна буоллаҕына биир дьыл э, үс чугас киһибин сүтэрбитим уонна наһаа стресс ото стресстиир буоллаҕым диэбит да. Уонна времяттан ыалдьыбытым. Сыыйа-баайа киһини маннык стресс эмискэ да буолбатар сыыйа ылан киирэн барар быһыылаах. Ол иһин оттон доруобуйабынан хайаан бараммын. Атын оҕобун аатаҕым диэн биир оҕом баттан бу дьиэҕэ олорбут оҕо, дьиэҕэ үөрэммит оҕо. Инньэ киһи наһаа кыарыыр, наһаа сыыйа ыарыы ыллар ылан иһэр эбит. Ну буллаана олох аны хатаха наһаа метеозависимай баҕайы этим. Бэйэм наһаа туохпун чараас чараас баҕайыбын быһыылаах. Чарааспын бэйэбин билинэбин. Наһаа күүскэ ылынабын барытын улаханнык күүскэ ылынабын. Онно оттокобун булана кыайан таһаарбаппын дуу, хайдах дуу, сыыйа баайы ыарыы ыллар ылан, ыллар ылан испитэ ону булланыттан олох хатаха бу манан илиибэр травмалаах этим оҕордохпуттан оскуолаҕа сылдьаммын волейболга сылдьаммын маннык подачалаарыбын илиим ыалдьыбыта. Олох аһыйканы түспүтэ ону буоллаҕына оҕо буоламмын олох наадыйбатаҕым. Вообще көтөрбөтөҕүм да хайаабатаҕым даҕаны. Онтукам сааһырыыбар илиим олох өрө көтөхтөрбөт да буолбута, хайаабыта уонна олох утуйа сылдьар буолан хаалбыта. Ол хатаҕа стреһим да охсубута буолуо, олох утуйа сылдьар буолан хаалбыта, олох барыта кып-кыра илиим барыта маны эп-эмис буолбута. Олох киһи кыайан маны хутуруктуу туппах диэн буолан хаалбытым. Сарсыарда турарбар мантыкабын олох ыбылы имитэн-имитэн турар этим. Сиһи, сиһим эмиэ травмалаах, хондроз бөҕөлөөхпүн, онно сиһим травмалаахпын эмиэ. Охтоммун, күүскэ улаханнык охтоммун, онтукам иһин просто нэһииччэ олох хамсаан, хамсаан туохтаан төкүнүйэн турар этим. Оннук илдьэммин онно били төбөм дөббүгэ дьэр онно туохтаахпын аны вегетососудистая дистония диэн били тымыр кыарыр. Оннулана тоҕо диэтэ уонна убайдарым иккиэн охтубуттар онно кэмискэ. Иккиэн эпэрээссийэлээхтэр, биирдэрэ улаханнык үстэ эпэрээссийэлэммитэ, биир убайым иккитэ уонна былана быһаатахпына абаҕаларым эмиэ тоҕо эрэ наследственныйдаахпыт быһыылаах. Абаҕаларым иккиэн эмискэ барбыттара. Биирдэрэ балыктыы баран иһэн, биирдэрэ үлэлии олорон эмискэ барбыттара итинник тымырдара быһа баран. Онон аһат туохтаабытым ыалдьа бу бэйэбэр бэйэбэр бэйэм хайдах эрэ көмөлөспүт киһи диэммин. Хайдах эрэ маннык гынахпына табыллыа уох, бу оҕобун маннык буоллахпына, ыһытан хааллахпына, ыалдьан хааллахпына ким көрүө диэммин хайдах эрэ олох испэр саныыр этим. Ол сылдьаммын ону олорон эрэммин туохтуу аны хамсана сатыыр этим били. Оннук илиибин хамсата сатааммын аны оҕуруолуур буолбутум ээ. Ол быһыычаммын аны оҕуруолуубун. Оҕуруолуурга үөрэммитим ютубу хаһаммын иҥинээммин. Онто кэнники дьэ Анжелика Анжелика диэни бу Анжелина Анжела Токарева диэни булбутум. Онон оҕуруолук буолбутум, аны былаана били дьиэҕэ олороммут тугу гыныахпыный оҕуруотунан да дьарыктанар буолбутум, сибэккинэн, оҕуруот аһынан. Оннук сылдьаммын Инстаграм хаһа олороммун арай Туйаара до и после хаартыскатын көрө түстүм. Ити буоллаҕына 5 сыл, почти 5 сыл бэһис сыл барбат. Арай хаартыска көрдөхпүнэ дьэ Туйаара барайм олорор дии эпэмис. Эппэм суон аттыгар бэрээмэ биир хаартыскатын маннык брошта кэдэйэн баран наһаа үчүгэй маннык туттан баран турар хаартыскатын көрөн бараммын сразу суруйдум батсаабын нүөмэрин ылан баран батсаабыгар суруйдум итиэн тугу сиэттиҥ ити тугу хайааҥҥын энинник буоллун диэммин хата сүрдээҕин батсаабын ичилэргим аны түлүпүөн наһаа үчүгэйим техническэй өттүгэр хата түлүпүөн нүөмэрин баарын буламмын онон хайаан бараммын ону суруйдум Уонна бараммын ылыстым миэхэ хайдах ылабыный ыытара диэммин. Ону кини ровно куоракка кэллим диэбитэ. Куоракка кэллим диэбитигэр мин баланы подругам кыыһа куоракка киирдэ. 8 марта хаҕана эбит. Баһылысты миэхэ ити кыыска тириэрдэн биэрэр. Кэлэрэ турар баһылысты тириэрдиэ. Хата туйаары бэйэтэ илдьэн биэрэн. Онтукам кэлбит кэлбим оччолорго дьэ хайдах иһэрбин үчүгэй тугунан голосовойунан ыыппыта игин. Онтон саҕалааммын сыыйа-баайа дьэ иһэн киирэн бардым мин. Оччолорго маннык биир капсуланы түөрт гына аҥардаатым. Түөрт гына оччолорго американскай продукциябыт. Онно буоллаҕына арай били наар нас сэниэтэ суох баайы курдук этим. Ону итини туохпун кэргэммин наар аҕабытын итини киллэр маны буккуйан биэр диир бэйэм Ити уруобунан арыстаада аҕына дии. Арай биирдэ өйдөөбүтүм просто тигинэйэ таҕынайа аҕадьабы буорбун бэйэм дьэ киллэрэн буккуйа тэккийэҕэ иһдьэр эбиппин. Онно санаатым бу сэниэ биэрэр эбит диэммин. Онтон итинник иһэ арыттым, иһэ арыттым, ону миэхэ буоллаҕына ити э, өссө ылаары гынным этэ дуу. Ону хайаан бараммын аны аны хантан ылабыный диэммин, мэ өссө хантан эрэ ылыахпын наада, өссө тугу эрэ гыныахпын наада диэммин хайаабыппар миэхэ Гуляны билиһиннэрдэ кини. Аны Гульнора диэбитигэр миэхэ дьэрэ бастаан кыдьык тохтоотум аатыттан. таным игин омук быһыылаах иһин диэммин. Хата ону булан Гуля суруйдум саха мин эдьиийим диэтэ саха эбит хата. Туймаадаҕа көрсөммүт онно чүөп-баады кэпсэтэн уруккаттан хойуккаттан билсэр дьон курдук кэпсэтэн билсэтэн онно Гуля миэхэ Маннык академия диэн дойду баар диэн бэйэтэ миигин онно регистрациялаан биэрдэ. Мин онно вообще били сулуон балеттыырын курдук вообще сатаабаппын мин түлүгү. Ону оҥорон оҥорон биэрдэ маннык кабинет диэн баар буолуохтаах диэн оҥорон биэрдэ аны мин барытыгар аха аха диибин били тугу да сатаабат туох баайы чүөчэ дии саныаҕа дии санаатым. Уонна барытын кэҕиҥниир олоробун, аны кытта кини вообще бата оҥорон биэрэ олордо. Электронный почталааххын дуо диэтэҕинэ, арас туох эрэ баар быһыылаах оҕом тугу эрэ оҥорон биэрбитэ дии. Оннук киһи этим эпчэ. Оннук сылдьаммын хата оҥорон биэрдэ Гулям, Гулям оҥорон биэрдэ гиннээтэ уонна уонна ватсапка иһин кэпсэтэбит, ону буллана биирдэ Туйаара кэпсии олорон эттэ Эдьиийим эмиэ хайаабат этэ диэт, аны мин просто хайалара этэ техническэй итини хатаабаппын аабаппын диэн бирээмэ миигин кэтэххэ биэрэ-биэрэ үөрэппитэ диэн. Ону мин этэбин, пожалуйста, миигин эмиэ кэтэххэ биэрэ-биэрэ үөрэтиҥ эрэ, мин сөбүлэһэбин диэннээхпин. Техническэй өттүн билбэппиттэн иннэ диэммин сөбү кэтэххэ биэрэргэ сөбүлэһэбин, сөбүлэҥмин биэрэбин, пожалуйста, миигин үөрэтиҥ диибин. Онно гынаммын хатааста сырыттым ээ. Тоҕо диэтэххэ буллана сыыйа-баайа эрэй билбитим мин төбөм ыарыыта диэн суох буолбут эбит. Били наар ыалдьар бэйэм наар цитрамону просто кэтэрдэр этим да мин. Оннук гына сылдьаммын дөбү бүөрбүн олоппуппун быһалаах кырдьык. Бүөрүм, бүөр, бүөрүм уруккуттан куһаҕан дииллэр этэ. Арай цитрамон диэни испэт буолбут эбиппин биирдэ өйдөөбүтүм. Биирдэ өйдөөбүтүм, илиим былаана очуока суох буолбут эбит. Бирээмэ тарбахтарым уҥуохтарым булан ыллым ээ. Уҥуохтардаахтар эбит тарбахтарым, били эппэмис тарбахтарым. Сарсыарда сиһим ыалдьара диэн сыыйа-баайа суох буолан барбыт эбит. Инньэ гынан наһаа үчүгэй туохтар ылан бараммын мин былаана хатаастаһырыттым. Ону көрсүһүү буолла. Көрсүһүүгэ эйигин ыҥырдылар, аны биир сайын туохха тиийдим. Ити ким Дьулустаан Табун ыытар Фокус Про диэнигэ көрүстүбүт быһылаата дии. Эн онно баарыҥ быһылаата дии ме? Суохпун. Ким эрэ баар. Аа да, ким эрэ баар этэ. Ай, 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 кыыһым баар этэ дуу? Айыҥкам баар этэ дуу? Компьютерга олорор. Араас Кини баар быһылаах этэ. Онно тиийэммин көрүстүм, өйүннээтим, хайаатым игин. Уонна былаан оттон сыыйа-баайа ол өссө онно сылдьаммын били академия диэбиттэргэр бастаан истэн бараммын эмиэ ыламмын арааран испитим. Олох сөбүлээбэтэҕим Андрей Туруһу эмиэ. Эмиэ куллаҕын да сөбүлээбэтэҕим, арай сорох кэмҥэ буотум мөх да мөх буолар, ыламмын арааран биэрэр этим. Ону булан эттилэр, кими иһиттиэтилэр Ангулялаах? Людмила Дручининан, Надежда Дручинина, Надежда Дручинина. Николай Турушевы иһит диэтилэр. Онно киирэн баран арай били дьоннор киирэн кэпсииллэр дии. Дьон бастакы кэмнэргэ ким Андрей Артурович бэйэтэ эрэ ыытар этэ, наар бэйэтэ хас күн аайы кини ыытар этэ. Онтон Дручининалаах иэстэр буолумара киирдэхпинэ дьоннор дьоннор ыалдьыт быһыытынан киирэллэр. Уонна наһаа үөрэр, наһаа дьоллоох бай дьоннор, наар махтанар дьоннор киирэннэр результаттарын кэпсээ да кэпсээ буолаллар. Мин буоллаҕына кинилэри истээрибин киирэр этим. Миэхэ маркетина игин туга олох интэриэһиргээбэт этим улаханнык. Результат истээрибин, дьон хайдах туохтаабыттарын истээрибин, наар ону истэр этим. Уонна тренинг кэнникиттэн Андрей Туровиһы сыыйа-баайа истэр буолбутум. Прямо истэр буолбутум сыыйа-баайа уонна кини истэр туохтарын, этэр туохтарын сыыйа-баайа э, өйдөөн истэр буоламмын син маннык бу туохха биһиэхэ наадалааҕы этэр эбитэ диэн. Киһи, киһи төбөтүгэр хатылыыр хатылар, күн аайы хатылыыр туга. Ити биһиэхэ наадалааҕы күн аайы буол, на, туох оҥоһуллар туохтары тоҕо биһи оҥорбоппутуй диэн киһи төбөтүгэр туох эрэ кэлэн түһэр эбит. Онно бэрээмэ сороҕор били архив диэнин оччолорго тоҕо эрэ билбэппин мин ээ. Уонна олох түүннэри олорон истиэхтээхпин диэммин олох главное ороҥҥо олорбоппун, диваҥҥа олорбоппун, ороҥҥо олорбоппун, онно олордохпуна мин утуйан хаалыам диэммин олох олоппоско олоробун, остуолбар олоробун, кухняҕа олоробун, сирэйбин быа түһүөхпэр дылы утуктааммын. Онно гынаммын биирдэ сирэйбин тоҕо түһэн испитим дьэ, көҕөччү. Оннук оннук айылаах бэриниилээхтик көрөр этим, ыныктык көрөр этим ээ. Архив диэни билбэккэбин ити Төлөпүөнү кытта улаханнык доҕордоспот этим. Билбэт этим, хаһыспат этим ити баайы. Миэхэ WhatsApp баар буолан, звонок баар буолан, онтон Инстаграмы үөрэппиттэрэ ол. Ону көрөр, ону көрөммүн ол туйаараны буллаҕым дии. Оннук наһаа үчүгэйдик оннук хатаастаһарыттым, дьоннор результаттарын иттим. Онно булана группаҕа бу кимнээҕэр Ларисалаах онно баалларын бастаан бэймэ. Онтон ити группаҕа киллэрбиттэригэр онно почти биирдэҥҥэ киирбит эбиппит. Үстүүн булан мин коллегам, ону итинник ыалдьыбытын мин билбэт этим холобур. Ону буллаҕына биир чүөчэм эмиэ үс күнү наһаа буолбут мин вообще билбэтэҕим ээ. Балыыһаҕа арай биир коллегабыт эмиэ олорор үһү. Онно буоллаҕына кини тахсан баран кинини кытта кэпсэппит, ону кэпсэппит. Ото ити үстүүн киирдэ дии, билбэтиҥ дуо диэбит. Онно кыайыллах манаҕына үстүүн ыалдьыбыт. Били бэйэтэ иһин эттээх киһини үстүүн ыран хаалбытын вообще билбэтэҕим диир. Мин эмиэ билбэт этим холобур оннук буолбуттара. Манна бу WhatsApp группа кэлэн баран биирдэ билбитим мин холобур. Оннук туохтаабыт ыалдьыбыттарын, ийэм хайаабыттарын бу группа баалларын. Онно наһаа үчүгэй онтон баллаҕына бэйэм результат ылан бараммын дьоҥҥо сыыйа-баайа маннык кылааһынньыктарбар, эҥин кыргыттарга кэпсиир буолбутум. Да маннык үчүгэй баҕайы туох баар продукция баар эбит диэммин. Ону ылана аһа миигин кытта хайааҥҥыт кыттыһыҥ ээ диэммин итинник гынаммын бэйэбин кытта кыттыһыннаран ылларар буолбутум сыыйа-баайа итинник дьоннор билэн барбыттара. Бэйэбэр биир кыс буоллаҕына киирэммин арай үлэлии олордум солбуйаммын үлэлии олордохпуна биир кыс киирбитигэр эн сүһүөҕүн ыалдьардаа диэн биирдэ дьэ айаҕым атыллан дьэ хайаатым ыйыттым онно хаҥарбата улаханнык онно бэйэм көрдөҕүм дии уонна эттим төлөпүөммүн ылааммын уонна статуспун көрөөр диэтим дьэ биирдэ бэйэм тылланным Онто сотору буолан ол кыыһым статуспун көрөн баран хакастаабыта. Оннук гынан дьэ биирдэ бэйэм дьону ыҥырдым. Ол кыыһым сыыйа-баайа хакастаан билиҥҥээҥҥэ ыла хакастыыр. Уонна буоллаҕына билиҥҥээҥҥэ ыла хакастыыр. Онтон ийэтэ ийэтигэр эмиэ ылан биэрэр буолбут этэ. Ийэтэ буоллаҕына туохтаах этэ наркистаалаах үһү. Ол кистаата буоллаҕына биирдэ санаторийга бараары гыммыта арай анализ туттарбын били баралларыгар анализ туттараллар диэмиэ ол кистаата буолан хаалбыт. Онно кини былаана омеганы эрэбитиин эрэ сиэһитибит үһү. Онтон булана Ньурбачаан диэн иһиттэн булана биир эмиэ кырдьаҕас эдьиийэ торуосканан эрэ олох наһаа ыйааһыннаммыт үһү. Уонна атаҕа ыалдьар ыйым буолан олох торуосканан эрэ сылдьар буолбут. Онтон биһи бу продукцияларбытын кини кэпсээбитигэр ыйааһына түспүт. Араас тугу барытын сиэн көрбүт эбитэ үһү уонна маннык ыйааһына олох түспэт үһү ханнык да продукцияны. Бу манна сиэн баран түспүт этэ уонна буоллаҕына миэхэ баран маннык тугун устан ыыппыт этэ. Кэнсиэр буола турар, ол эдьиийэ үчүгэй баайдык туран эрэ үҥкүүлүү турар. Онно өссө манна Тааттаҕа кэлэн күүлэйдээн барбыт этэ ол балтытыгар. Күн биһиги айахпытын атан кэпсээбиппит дьоҥҥо итинник буолан тиийбит ити. Наһаа үчүгэй дии. Биһигиттэн бу үлэбит диэн оннук эбит. Оннук эбит. Айаххын атан кэпсээ. Били ким Христина наар этээччи дии. Биһи Иркутскайга тиийбиппитигэр Маргарита Вельц эһиги атан кэпсээн эрэ диэн. Баҕар биир эмит киһи кини эппит оттон эһиги ким доруобуйаҕа кэлбитигит диэбит. Ону бэлэм үксүлэрэ барыта доруобуйа туһугар кэлбит дьоннор туран кэлбиттэр. Ол этэр эһиги манна хайдах кэлбиккитий диэн. Хантан эрэ истэн ким эрэ эппитин истэн кэллэххит дии диэн. Эһиги уонна кэпсээбэккитий диэбит курдук эппит. Ону Христина мин бэйэбэр ылынным уонна хайда эрэ бэйэм эрэ бачча үчүгэйдээҕин кырыыса курдук уоран сиэтэр курдук сананным уонна мантан ыла бэйэм кэпсииргэ санаммытым диэбит курдук дии. Соцсеть курдук биһиги буоллаҕына бу үлэбит диэн айахпытын атан кэпсиэхтээхпит эбит. Тугу гынаары биһиэхэ үрдүк айыыларбыт тылы биэрбиттэрэй кэпсээн диэн айаххытын атан кэпсээн диэн буоллаа диэбит да мээнэ куһаҕаны ону маны саҥарыаххыт кэпсэтиэххэ кэриэтин маннык кэпсээн мин ону ол туох кэпсээбиппиттэн билиҥҥээҥи ылан аһастынабын холобур хас да киһиэхэ онно уже бэриллэн-бэриллэн уже тиийтэхтэрэ диэбит да Аһа, онтон бэйэм былаана результатым былаана ити кимнээх барбыттара дии ол кэнниттэн Иркутскайга барбыккыт дии бары наһайбах буолан Ларисалаах барбыттар корочеларга бу туох кэнниттэн саҥа бу российскай продукциялар саҥа тахсар туохтара дии. Аны мин былаан ити уолум былаана туохтаах инбэлииттээх. Уонна ону таһынан оҕо эрдэҕиттэн инбэлииттээх ньиэрбэтинэн уонна буоллаҕына бүөрүнэн. Ону мин оҕобор бүөрүгэр буоллаҕына сакаастыам этэ диэммин ити оччолорго ссылка эрэ кэлбитэ дии, бастаан ссылка ыыппыккыт. Ону хайаан бараммын оччолорго радиопротектор диэни талан ыллым. Уонна ылан Ларисаҕа сакаастаатым, миэхэ манныкта ылан аҕалаар эрэ диэммин. Ол сылдьаммын аны бэйэм ыалдьан хааллым, булан аны олох эдэр эрдэхпиттэн гаймориттаахпын. Наһаа элбэхтэ этэрбитим. Ол Хрис ол этэр Христинам убайа биһиэхэ манна олордо дьылда. Бирээмэ сүүрэн тиийэммин киниэхэ тиийэн бараммын сүүрэн тиийэн тэстэрэр этим, миигин олох билэр этэ. Уон этэр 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 больничный ылыаххын диир. Аны мин мини-операция диэн дэнэр диир. Аны мин һуох олох оччолорго оҕом кыыһым кыра Кырачаан уонна да бүгү хаҥа десакка барбыт буолан. Буоҕу мин наһаа элбэхтэ оҕом сотору больничнайга барбаппын. Билигин тэс уонна билин баран үлэлиибин диэн. Оннук дьаммын харыстаммаккабын эмиэ ол гайморитим төттөрү киирэ турар, киирэ турар этэ. Дьэ буоллаҕына тиийбитим буох үлэтигэр хоһугар. Ону кабинеты барыта көрдөөн бараммын эттилэр. Хамнас биэрбиттэрэ, хамнас уочарат буола уочарка турара буолуо диэтилэр. Мин ол актовый маны окошкаларын инньэ просто субуруспуттар аҕай быраастар иэстэрэлэр баҕа. Мин просто тиийдим илиититтэн харбаатым даҕаны сиэтим баран бардыбыт түргэнин мин ыксыыбын тэһэ оҕус диэммин. Оннук гынан бараммын кэлэммин быраастатан бараммын сүүрэр этим үлэлии. Оннук этэ. Ону биһиэхэ лорду сылдьыбыта ол Иван Иванович Корякин диэн. Чуйбаан киһи. Оннук оннук элбэхтэ тэстэрбитим, наһаа элбэхтэ тэстэрэр. Олох били естественным путем олох тахсыбат этэ. Проколлаан маннык растворунан хайаан хайатахтарына биирдэр тахсар гаймориттаах этэ. Төбөм ыалдьара, бирээмэ маннык кыратык төҥкөйдүн даҕаны сулус бөҕө көтөр. Төбөҕүт хараххар. Оннук этим. Онтукам буоллаҕына ол тугу Андрей Артурович оччолорго били тренинигэр этэр. Оннук ыарыйдаххытына э, үс күн иккилии таблетканы күҥҥэ үстүн иһиэн диэн. Аны мин иһиттим, истибэтим диэтим да ол эрэ протекторым кэлээтин кытта сразу оннук истим һэ. Оны киһи соһуйуон иһин да естественным путем просто ириҥэ бөҕө таҕыста. Силис бөҕө ириҥэ бөҕө таҕыста. Наһаа соһуйдум. Бэрэмэ бастаан кыбыстан уруйбатым игин аты туох туох диэхтэрэ диэммин. Онтон ити Белла Изабелла уруйда. Ириҥэ бөҕөтүн таһаарда дии диэтэ. Онно хайаан баран мин эмиэ суруйдум. Бирээмэ туох курдук наһаа элбэх ириҥэни таһаарда. Просто ыраастыыр эбит маны носовой пазуха. Этэбин бу продукциялар олох кычык үлэлииллэр эбит диэммин олох дьоҥҥо кэпсээн киирэн бардым эмиэ сыыйа-баайа итинник гынан. Ону кытта ити миэхэ эмиэ Билигин наһаа үчүгэй партнердаахпын Анна Макарова диэн. Эмиэ золото рангалаах үчүгэй баайдык кэпсиир, эмиэ үчүгэй баай видеолары устар, бэйэтэ бэйэм блогер буолан эрэр диэбит курдук. Наһаа үчүгэй кыыстаахпын, ону наһаа үчүгэй результаттаах. Ону кини хайаан баран быарына кини быарыгар уонна полиптаах этэ ону хайаан баран инулин игин хакастаабыт. Ону игин хакастаан ылар ылбыппыт игиннээппит уонна бэйэтин наһаа үчүгэй результаттардаах. Кинини Чырбаатык Анграарын эмиэ билдим. Наһаа үчүгэйдик кэпсиир. Чырбаатык устар, кэпсиир. Наһаа үчүгэй партнердаахпын. Уонна буоллаҕына аны били туохха неонолиен хакастаатыбыт. Ону буоллаҕына балтым истэ. Кини наар туохтаах саахардаахтар дьоннор мэлийтэрим. Мээнэлэрим кытта саахардаахтар. Ону булан иһэн баран саахара 17 21 наманык иһигэр уколлана этэр инсулинна. Уонна нэдиэлэ курдук иһэн баран эттэ саахарым 11 буолла дии диэтэ. Наһаа үчүгэй батта дии. Ону иһиттэҕинэ наһаа үөрэр. Онтон буоллаҕына биир туохха кэллэ уонна күһүн Бэким Чурапчыттан эрэ зона батсаабына хоруйдулар миэхэ иһи нүөмэргитин биэрдилэр, иһи клетка аһылыгынан дьарыктанар үһүгүт дии диэтилэр. Оннук хайаан баран эттэ миэхэ эйиҥ эдьиийим тахсыа диэн хайаата. Уонна оннук гынан баран группа бэйэлэрэ үһүөбүтүгэр группа арыйдылар онтон хайаатылар онно эдьиийиттэн туохтаата маннык онкология ону былаана биһигинэ маннык гынан хакастырга үөрэтэрэ диэннэр. Оннук гынан хакастырга үөрэттим, оччолорго Иннокентийга хакастыр этибит. Оччо маҕаһыыҥҥа оччолорго өссө да үлэлии илик этэ. Оннук гынан үөрэннилэр уонна буоллаҕына Бу ити били саас, былырыын саас туршук кэлэ сылдьыбыта дии. Онно буоллаҕына олох онкология диэнтэн наһаа куттанабын уонна туохтуубун. Ол саҕана просто мээнэ маннык хайаатым, туох эмит результаттааххыт дуо диэн эрэнэн-эрэнэн суруйдум. Бастакы химияларбын үһүгүн наһаа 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 туох этэ диир наһаа эрэйдэнэр этим диир. Хотуолуур этим, сэниэм уох этэ, туох этэ диэн. Оччолорго ити уон былырыын саас буолла. 11 химиябын ыллым билигин диир. Кэнники олох химиябын ыллым да туран баран хаалабын диир. Сэниэ бөҕөбүн диир. Ол биирдэр кэпсэппитим онно кинини кытта. Онтон эдьиийэ булан эппитэ: Мин аутоиммуннай ыарыылаахпын диэбитэ. Ону хайааннар ону эмтээрилэр э, наһаа маннык эмкэ сиэниллэн били куртаҕа эмиэ олох уйбат буолан хаалбыт үһү. Изжога бөҕө буоллум диир, ууну да кыайан испэппин диир. Аны буллаҕына бу продукциялары сиэхпиттэн бирээмэ кофены оннооҕор иһэр буоллум диэбитэ. Аһа. Уонна били маннык сүһүөх ыарыыта даҕаны аутоиммуннай ыарыым даҕаны арый буолла диир. Араскыта бу продукциялар көмөлөстүлэр быһыылаах диэбитэ. Ааттаах буоллаҕына кэнники бэйэбит эмиэ хакастанан сии сылдьабыт диэбитэ. Эдьиийэ ол бэйэтэ хакастанан сии сылдьабыт диэбитэ. Оннуктары иһиттэхпинэ наһаа үөрэбин мин. Оттон булана ол биирдэ ыйыппытым туох результаттааххыный диэммин. Онно ол суруйбута. Кэнники хайдах эдьиийэ хакастыыбын диэбитэ. Хакастанабын диэбитэ. А так наһаа мин главное доруобуйа туһун доруобуйалара этэҥҥэ эрэ буоллар эрэ диэммин үөрэбин эрэ. Итини хакастаан маны хакастаан диэммин уонна туохтааххытый диэммин олох суруйбаппын даҕаны суоннаабаппын даҕаны биирдэ ол хайыһыйдьыбыт. Оннуттан Ааспыкка эмиэ биир подругам ийэтигэр иһиттэ сылдьыбыта уонна эппитэ олох нэһииччэ турар бэйэтэ быһа сырда бэйэтэ турбут дии диэбитэ. Тыта 18 диэн ылбыта уонна кэнники диэн ылбыта уонна эппитэ сэниэлэммит быһыылаах бэйэтэ туран дьаһанаммыт этэ уже туран диир. Кэнники эниэтэ ох буолбута киһи кыдьык турарар буола буолуохча курдук буолбута диир. Онньа гынан төтөтө улаханна хаҥарбаппын диэбитэ. Онно этэҥҥэрэ этэҥҥэрэ буоллалларыттан. Наһаа үчүгэй результаты кэргэним буоллаҕына атаҕын били туох наар таһырдьа үлэлииллэр телеком. Монтер наар тымныйар, наар хайыыр, постоянно өһөтөллөр. Ону тобуга ыалдьыбыта уонна олох доҕолоҥнуу сылдьар буолан хаалбыта. Онно бу продукцияны иһэн баран арай бу бу хочуолбун тута сылдьан Хочуолбутун тута сылдьан арай биирдэ киирэн бардар, арай биирдэ өйдөөбүтүм тобукпар олорор эбиппин ээ диэтэ. Били ыалдьар доҕолоҥнуур хайа туга умнан кэбиспит, оннук олорор эбит. Онтон ыла биирдэ хаҥата уох тугу сиэтэҕин иһин диэбэт ылан хаҥата уох сиир. Эгэр уонна булан кини сүрэҕинэн туохтаах, оны кардиобитина наар сиэтэбин, кэнники сүрэҕим диэбэт диэбэт курдук этэҥҥэ. Олох хаҥата суох кини то биир эмит тылы ол атаҕым да үчүгэй буолла диэбитигэр үөрүү биэхэ. Ол кэриэтэ мин халлыгырыам кини була хаҥата суох. Ханнык оҕобор сиэтэбин улахан диагнозтаах эмиэ бүөрүгэр Олох тымнытыма, ыараханы көтөхтөрүмэ дииллэрин иһин мин оттон бэйэтэ даҕаны наар дьиэҕэ олорбут оҕо. Билигин даҕаны дьиэҕэ олорор, хаһаайыстыбаннай өттүр көмөлөһөр. Уонна булана тугу техникум бүтэрбитэ, колледж инвалидов, интернат тугу уонна килиэп астыыр. Кэлиэбин астыы ыстыы пицца астана-астана сиэ буолар. Инньэ уойда, куһаҕана диэн да бу уойда, хайдах ырыарбыт киһи. Ана бэйэтэ астанар буолан олох хото астан эрэ. Аны илиитин эрэ араарбатын диэммин оттон эгэрэ. Онон мата килиэбин манна атылаһаллар, сөбүлээн сииллэр. Ол иһин ону кытта бэйэтэ астана-астана сиир уонна миэхэ олох манна бу туох өттүбэр наһаа көмөлөһөр. Аркаадьык дьон. Онно онно тугу диэххэ сөбүй? Оттон Онтон холоро бу эн дьиэ дьиэҕэ олордоҕуҥ диэбит да хастаһылыга. Аха уонна бу манна кэлбитиҥ эйиэхэ туох финансовай өттүгэр иһин өҥөлөөх дуу, уох дуу, ону холобура бу хаҥа киирбит дьоннорго иһин тугу этиэҥ этэй ити чааһыгар? Аа. Хаҥа киирбит дьоҥҥо диэ. Хаҥа киирбит дьоҥҥо буоллаҕына аан бастаан академияны академияны ылыныа этилэр. Академияны көрүө этилэр. Онно буоллаҕына бастаан кырдьык улаханнык хайаабаккын дьиэ. Андрей Артуровиһы игин улаханнык бастаан мин бэйэбинэн холобур хойубун эмиэ сразу ылымматаҕым. Гынан баран Киһи бу бэйэтигэр наада эбит. Бу туох барыта. Били кыһалҕа буолан, холобур, манна эн кыһалҕа буолан кэлэр буолуом. Мин биир бэйэм холобур доруобуйа буолан кэллэҕим дии кыһалҕа буолан. Уонна буоллаҕына бу холобур оҕом мин араас буоллахпына оҕом хайдах буолуой диэн. Наар оннук санаалаах этим бэйэм. Ол иһин олох ону ылыныахха наада, тугу этэллэрин барытын үтүктүөххэ наада. Андрей Артурович олох бу араас ити коучта үөрэтэр туохтарын барытын буор босхо кэпсиирэ. Бу киһиэхэ олоҕор наһаа наадалаах туохтары кэпсиир. Хайдах тураргыттан, эмискэ ойон туруман диир холобур ити олоххо наһаа наадалаах эмискэ ойон туруман диэн кэпсиирэ. Онтон Ол арыгыны олох иһимэн диир. Иһимэн диэбэт холобур. Бырааһынньыгын даҕаны, ону даҕаны умеренно сөптөөхтүк иһиэхтээххин диир холобур. Бу бу туохаттар өлүү да баар болоххо диир, ону эмиэ сөптөөхтүк ылыныахха наада диир. Холобур, приоритеты наада диир, өйдөөн көрүҥ диир, эйиэхэ туох наадатын бэйэн маннык сыаналаа диир. Цена и ценность диэни быһаарыҥ диир. Цена и ценность диэбиккэр ыла мин болбуйан кэнники саныыбын уонна этэбин. Цена и ценность диэҥҥэ мин сүрдээҕин ценность өттүн быһаарбыппын эбит диибин. Холобур, ити Туйаара сразу тахсан бараммын миэхэ бу маны баһаалыста эрэ диэммин холобур. Ону бэйэм кэнники бу, бу академияны истэн бараммын, хайаан бараммын сүрдээҕин сөп өттүгэр тайаммыппын эбит диэммин бэйэбин эмиэ хайханабын холобур ити өттүгэр. Аһа. Онтон буоллаҕына бу туохтары хайаан бараҥын продукция өттүгэр буоллаҕына ити бастаан очищение барыахха наада. Очищение барарга диэҥҥэ буоллаҕына ити день-ночь день-ночь хайаан да иһиэххэ наада уонна буоллаҕына ити вода ону кытта ити неонулин для начинающих диэн наһаа үчүгэй пакет оҥорбуттара. Били ким этэй Фаина Райневская тугун булан ылбытым ээ. Ону этэр туох диирий Пока, пока канализацию не прочистишь, какого хрена фасад ремонтировать диир. Ровно биһиги аспытыгар наһаа түбэһэр итиннэ. Батта, тоҕо диэтэххинэ бу ис органҥын ити очоҕоскун, ити туоххун ыраастыы иликкинэ атын туохтарын иһэр ни к чему диэбит курдук. Батта, үчүгэй очоҕостоох буоллаххына, үчүгэй туохтаах буоллаххына, ити туохтары бэйэтэ үчүгэйдик ылыныа этэ буоллаа дии. Ити бу аллергиябыт, ити туохтарбыт, ити сүһүөх ыарыыларбыт барыта ити кишечниктэн тахсар дии. Именно ити неонулин, ити водабыт, ити кишечнигин аһараастыыллар дии. Мин ону сүбэлиэм этэ, итини бастаан олох бастаан онон ону иһин диэммин этиэм этэ. Уонна буоллаҕына саамай туохха буоллаҕына дьоҥҥо кэпсээн. Эһиги буоллаҕына манна мин холобур ой миэхэ манна дьон суруйан аҕай эрэр оҕо хонноро ыытаары гыммыттар быһыылаах. Кып-кыратык эппиэттиим эрэ манна иһэ. Онуоха мин туох ыйытыы киирбит туох киирэн көрүм. Или ссылка туох эфир ссылката баар дуо диэбиттэрин ону ити копируйдаан ыыттым. Бу Агафьяны туох тахсыаҕа бу эфиргэ диэн анонска уонна аллараа күөҕүнэн сурулла сылдьар ссылка. Онно баттаатаххытына бу туохха киирэҕит бу чакка, онтон үөһээ бу вступить диэн баар сурук ол ону баттыыгыт, оччоҕуна эфиргэ киирэҕит. Ити ыйытыыга эппиэттээтим ити эфир чата э туох ссылката баар дуо диэн ыйыппыттарын. Аха чэрэ. Мгм. Ити дэриэбинэттэн хоно кэл оҕолор хоно кэлээрилэр ыйыталлар эбит. Мгм. Соннук туохха кэллим этэй? Мгм. Туохтарга хаҥа хаҥа дьоҥҥо киирээччилэргэ новичоктарга Аа, сүбэ биэрээһиҥҥэ тиийбиппин. Хайаан да академия наада. Мгм. Һэп онно буоллаҕына мин манна сыыйа-баайа ити маҕаһыыммыт аһыллыбытыгар э, мин уже аҕыйах дьонноох буоллаҕым дии. Ол Мгм. дьоннорбор кэпсээммин, хайааммын, ол дьоннор бу продукция туһалааҕын билэннэр эмиэ бэйэлэригэр хакаастаммыттарыгар, Мгм. хакаастаннахтарына биһиэхэ буола академия бэйэтэ, магазиммыт бэйэтэ наһаа үчүгэй кэшбэк биэрэр эбит. М. Ол суотугар, ол суотугар мин бэйэбэр былаана бу дьиэ кэргэммэр барыларыгар сиэтэбин. Мин оҕолорум күтүөтүм, кыыһым, аны түөрт сиэннээхпин, бары сииллэр. Мм. Наһаа сөбүлээн сииллэр, бэлэмэ аһары сиэннэр мөҕүллэллэр. Мгм. Кэмпиэт курдук сиэн биэрэр барытын. Мгм. Иннигинэн мөҕүллэллэр эбээ. Икки эрэ күн иһинэн ватаксы сиэн кэбистэ диэн маамата мөҕөөччү. Ой, Биир буоллар оччун баҕар. Оччотооҕу кэмпиэт курдук сиэн испитэ. Онно наһаа минньигэстэрдиттэн. Мгм. Үчүгэй бэйэм санна. Кыра сиэним була үс сааһын туолан баран детсадка барбыта. Мгм. Ясерка э, баран баран үчүгүйдүк саҥара илик этэ. Мгм. Онно ити хайаан Витабрейнна биэрин диэппэр Витабрейн били дьиэтигэр кэллэҕинэ аны суоскаланар игиннир. Мгм. Онно хайааннар ити Витабрейн игин биэрбиттэрэ киһилэрэ билигин дьэ кэтэс диир буолбут. Мм. Телефонун айахтарын сатыкайдыр кии буолан эрэр. Наһаа Мм. үчүгэй аха. Эти антивируһу сиэтэр. Инньэ гынан антивируһу ыалдьаары гыннахтарына эбээ антивируспут бүтээри гынна диэннэр эрийэллэр игиннэллэр өссө. Мгм. Прогуллара да аҕыйаата. Уонна Мм. били ыарыйдахтарына даҕаны били наһаа улахан туох турдан уруккуларын курдук күүскэ ыалдьыбаттар. Мгм. Аҕыйах хонугунан түргэн баайдык хайыыллар. Бирээмэ бэйэлэригэр ыксааннар бэйэлэрэ больничнай бэйэлэригэр бэйэлэрэ туох айыны ыла сатыыллар игинниллэр. Тю Мгм. этэҥҥэ эрэ буоллун. Наһаа үчүгэйдик силлэр. Күтүөтүм эмиэ бастаан күлэр этэ. Эбээбит тугу эрэ лапсалыылларын истэр да истэр диир этэ. Һэп, онтон буоллаҕына туохтуу сылдьан халтуралаан массыына ириэрэ этэ. Маннык улахан маннык тугу эрэ тоҥ камаастарын тоҥ туруор тохтору ириэрэр этэ. Ол Мгм. сылдьан тобугун тоҥото тоҥорон биһэн эмиэ улаханнык ыалдьыбыта тобуга олох үөтэн кэһэйэн баран оччолорго туохпутун туттан баран оччолорго пластырь оччолорго пластырынан туттан баран Мгм. эбээ продукцията үлэлиир эбит диэн буолбута. Мгм. Аһа, онно неонулин сиэн баран эмиэ дэбис соһуйбута. Киһи иһиттэн наһаа да элбэх тахсар эбит диэн, ыраастыыр эбит диэн эмиэ соһуйбута. Э, уонна буоллаҕына бу былырыын сайын күһүөрү э, күтүөтүм арай күтүөтүм ана хаччы хомуйдулар. Мгм. Быарынан олох мөлтөх буолан пересадкаҕа эрэ барар буолла диэтилэр. Э. Мгм. Хаччы хомуйдулар уонна били ыалдьарын көрөн баран кыыһым неонулин биэрдэ биир упаковканы. Мгм. Биир упаковканы Николай биэрдэ уонна буоллаҕына ону сиирдэн сиэн баран туохха бардылар Новосибирскайга көттүлэр уже Мгм. туохха. Уонна буоллаҕына тиийэн буоллаҕына туох бөҕө обследование бөҕө барбыттар. Маннык Мгм. туох иһин бөҕө УЗИларын ити үөһэни аллараанан киллэрэн көрөр туохтарынан хайан бараннар Мгм. соһуйбуттар үһү быраас. Очень интересно у вас очень чистый кишечник диэбиттэр. М. Наһаа үчүгэй инньэ гынан Мгм. ити Уже операцияҕа почти бэлэм киһитийдээти, ол Мгм. киниэхэ уже туохтаабыт. Аны буоллаҕына балачча кэтэспиттэрэ, ити барбыт донор дьонноро ыймассыбатахтара, игиннээбитэхтэрэ, ону кэтэһэбит. Эбэтэр чэбии киһигитин ыҥыран хайдар туохтуохпут дииртэхтэринэ эмискэ били кэлэн ровно кэпсэтэн баран дьиэлэригэр түспүт сирдэригэр тиийэн баран хаҥа дьиэлэригэр киирэн эрдэхтэринэ сразу кэлиҥ билигин донор көрүнэ диэбиттэр. М. Мгм. Аһа, уонна тиийэн сразу 2 чаас иһинэн маннык ол донор орган 2 чаас иһинэн маннык хайыахтаах эбит. М. Сразу тиийээтин кытта пересадка оҥорбуттар. М. Ону ол биһи продукциябыт ол кини ыраас буоларыгар, кини ол очоҕоһо хайыырыгар туһалаатаҕа дии. Мгм. Ол Мгм. гынан баран, ол кэнниттэн биһи продукциябытын сиэбэт аны. Тоҕо диэтэххинэ, атын киһи уоргана киниэхэ туохтууругар, приживайся гынарыгар иммунитет олох түһүөхтээх эбит. Ээ. Аһа. Инньэ гынан пока биһи туохтарбытын билигин сиэбэт. Ту-ту-ту олох этэҥҥэ билигин сайыһа кустуу бассыбыт үһү. Наһаа үчүгэй. Аһа. Көрдүү итин наһаа үчүгэйгэ мин Неонолин мин оҕолорбун бэйэм хааччылары хааччыйаларабын кинилэр буола дьоҥҥо бэссэллэр эбит итинник Дигэнэн бу биһини оннук тугу хайааммыт наһаа үөрэн наһаа дьоҥҥо туһалаатахпыт сиппэт эмиэ. Батта. Онуттан дальше иһиэҕин билигин ол киниэхэ көҥүллэммэт эбит. Оннук. Ол иһин Аялита Мустафаева миэнэ диэбитэ дии лекциятыгар атын киһи уоргана приживайся гынарыгар итини биһи тохторбутун уже сиэбэт диэбитэ. Итинник сыыйа-баайа өйдөөтөххө итинник туохтар результаттар кэлэн иһэллэр эбит. Бааллар эбит дии. Аа. Оннуттан ити кэнники былырыын Самараҕа бара сылдьыбытым. Наһаа үчүгэй Самарастуун дьэ күүлэйдээ да күүлэйдээ, биһиги туох ыйын бөҕө түҥэппиппит дии. Туох этэй? Бэчээттии бэчээттиибит. Туох аха туох анонс диэххэ. Пригласительнай, пригласительнайдары Ыҥырыы курдук. Ыҥырыы курдук аһаа. Волга өрүс кытыытынан айдьаммыт үчүгэй баайда хайааппыт, Волга кирин хөдүөлээбиппит, алаадьылаан алгыстанан аһаа туохтаа алгыстаабыппыт иҥнээбиппит. Онно буоллаҕына ити ким Ой, аатын умнан бистим гынан баран, били торуоскалаах видео баар этэ дии. Наһаа үчүгэйдик хаамар баар этэ, хаампыт этэ дии, олорор этэ дии бастаан. Онтон ыран баран Самара, Самараттан сылдьар. Самараттан Макаровна. Макаровна диирин наайдыбын сөп. Тахсан кэлбитэ торуоскалаах, уонна аныгыска сырыы олох махтаммыта дии ийэлии кууһан ылан. Уонна эппитэ дии, эһиги продукцияҕыт, эһиги бу продукция таһаараҥҥыт уонна устан баран видеоны ыытан испиккитигэр дьон бары миигин билэр дьоннор бу мин состояниебын билэр дьоннор это Макаровна это ты что ли диэбиттэрэ диир. Уонна оннук гынан баран миэхэ кэлбиттэригэр мин билигин бу ровно онно бриллиант буолбута кини. Бриллиант буолан тахсан турабын диэбитэ. А так буоллаҕына кини туох эбитчи бэйэтэ маркетолог маркетины үөрэтэр эбит университекка үөрэппитим диир. Уонна маннык үчүгэй маркетиннаах хайа да компанияны көрө иликпин диэбитэ. Уонна аныгыскы сырыыга я плясать буду диэбит ити. Дии, оннук махтанан тахсаллар эбит дьоннор. Уонна буоллаҕына ким случайности не случайно диэбит курдук били ким Самсун туга тахсан кэпсээбитэ дии Генеральный туга? Аха, генеральный директордара. Туох эрэ омук киһитэ кэлэн баран, гостиница булбакка кинилэргэ тиийэн хоммут. Хонон баран, сотору буолан баран арай маннык биһиэхэ маннык дистрибьюторынан үлэлээ диэн арай киниэхэ приглашение хайаабыттар, ыыппыттар уонна кини булана үс табаарыстыылар буоланнар туохтаабыттарын кэпсээбитэ дии. Онно ылсан үлэлээбиттэрэ. Биирдэстэрэ буолла кэргэн кэргэн ылбыт уонна ол обуой сыһыара диэн хайыы диэн оннук гынан хааллар хаалан хаалбыт. Онтон кинилэр буолан икки буолан наһаа үчүгэй сайдан тахсыбыттар дии. Ол иһин онно эппиттэрэ дии, надо приоритеты ставить диэн. Ол обуой сыһыара кэргэн ылбыт обуой сыһыара хаалбыт табаарыстара хаалан хаалбыт. Оннук туохтарга илин олорон эрэ киһи наһаа үчүгэй итинник туохтары историялары истэр эбит. Уонна наһаа үчүгэй туох анны көмүс ардах анныгар турбуппут, Иркутскайга эмиэ бара сылдьаммыт турбуппут, золото буоламмыт золотой көмүс ардах анныгар турбутум. Олох өссө волонтердаабытым дии. Волонтердаан онно наһаа элбэх киһиэхэ барытыгар подарок көҕүллэрбиппит. Үчүгэй баайытык Маргарита Васильевна кытта Вельсы кытта бирээмэ кустуспуппут иҥиннээбиппит. Такая маленькая и такая диэки бирээмэ кэлэн кууһан ылбыт иҥиннээбитэ. Наһаа энергиялаах үчүгэй баа туохтаах этэ. Сыанаҕа тахсаары гынна даҕаны бирээмэ маннык Каблук каблугун маннык олох скамейкатын анныгар уурар эбит уонна сыана тахсаары гына онтуката кэтэн ба сүүрэн тахсар. А так дьаһайаары гынан үчүгэй ба маннык балеткалаах этэ диэбит курдук. Наһаа дьаһаллаах. Ити туох баар тугу барытын Маргарита Вец бэйэтэ дьаһайар эбит этэ дии. Ити тэрээһини барытын. Алдьархай наһаа олох тыыл Андрей Артурович тыыла диэбит курдук көмөлөһө көмөлөһөр эрэл олох эрэлэ истиэн этэ ийэтэ. Наһаа үчүгэй тохтор киһи онтон ылан киһи уопут талар, киһи пример оҥостор, үчүгэй баҕайы туох түгэннэрин киһи көрөр, көрөр манна маннык сыаналыыр эбит. Биһи булан ити туохтарын кэннигэр буолар туохтарын олох көрбөт буоллахпыт билбэт буоллахпыт. Ити ол волонтерга уонна мин эмиэ тылламмытым өһөп ыҥыртаабыта дии ким баҕарар кэлин кэлин миигин тоҕо талбатаҕа ону били формалаахтары талбыта били формалаахтар кэлин диэбитэ мин били маҕан значогум баар дии маннык түөспэр ол гынан били маннык футболка миин хуа булла дии блин кэтэн олорор туохпутун формабытын Мен бу харабын кэтэн олоробун дьиҥэ. Мен ровно кэтэн барбытым ону. Ол иһин миигин ылбыттара. Ылбыттара кэл диэннэр. Үстүүн эмиэттэн киирбитэ дии. Кини футболка ылынан баран киирбитэ дии. Казахстаннартан атылаһан баран киирбитэ дии. Наһаа Мин үчүгэй дьоннор футболка туох буоламмын ол волонтерга хабыллыбатаҕым диэххэ. Үчүгэй баайына туох моменнары көрөр эбиккин онно сылдьаҥҥын. Кэннигэр ийэм дьаһайар өттүккэ сылдьаҥҥын. Үчүгэй баайы туохтар. Онто билигин дьэ эдэр ыччаттар тардыахайын диэн бытты туох этии киирдэ дии Андрей Федоровичтан эдэрдэри красивайдары доруобайдары диэн ол онно дьэ тугу сүбэлиэҥ ити эдэрдэргэ Эдэрдэргэ диэ. Аха, ону оттон бу э, эдэрдэр былаанаттан билигин эдэрдэр бизнес өттүн күүскэ көрөллөр быһыылаахпыт дии. Ол өттүгэр оттон бу олох туох маркетинг өттүн үчүгэйдик быһаарсыа этилэр диэммин этэбин. Онон манна наһаа эдэрдэри эрэ ыҥырбат быһыылаах. Которые молоды душой эмиэ ыҥырар. Олох олору эмиэ олорон хаалыман диир. Эмиэ иннэ диэн ыҥырар диэбэт да дии. Эрчимнээх, туохтаах санаалаах дьоннору эмиэ ыҥырар. Аһа. Киирэн үлэлээн оннуттан булана дьоҥҥо бу доруобуйаны бэлэхтиир диэн саамай үчүгэй буолла диэбэт да дии. Ону аами мин тугум диэн дьоҥҥо кэпсиир дьон туһаннан диэн баҕа санаалаахпын мин биир. Биир эмит киһиэхэ оттон туһалаатарбын диэн. Туһаннаннар баһаалыстаны өйдөөн истэллэр эбитэ буоллар. Онно тымылана хаччы сорохтор была кырдьык этэллэр хаччы-хаччы диигит дииллэр. Ону хаччыны хайаан да кыбытыахпытын наада баҕар ким эмит бизнес өттүгэр кэлиэн баҕалаах эдэр ыччат баара буолуо диэбэт да. Онон хаччы диэн энергия буолаа диэн эҥэр буолаа диэмиэбэт да. Кини Бэйэтэ мотиватор диэн мотивация буолла Мотивация уонна кини эмиэ бэйэтэ эмиэ эҥэрдээх. Кинини эмиэ эһэргэтимиэххэ наада. Эһэргэтимиэххэ наада. Онноор этэ сүбэлээн этэллэринэн хаччыны даҕаны кумалаан да туттуман дииллэр, кошелекка дьаарыстаан уктун да дииллэр. Ол ата эмиэ хаччы бэйэтэ энергиялаах. Хаччы эмиэ бэйэтэ эргийэр туохтаах Онно буолуохтаах. хаччылаах буоллахпытына продукцияны ылар буоллахпыт. Оттон оннук ээ, хаччылаах буоллахпына продукцияны ылабыт, хаччылаах буоллахпытына үөрэнэбит, хаччылаах буоллахпытына аһыыбыт, хаччылаах буоллахпытына көрдөрүнэбит кыһалҕаттан оттон. Көрдөрүнэр буоллаххына, билигин холобур ити онкологияны эмтэнэ бардаххына Корея курдук ыраах сиргэ баралларыгар төһөлөөх хаччыны хомуйаллар эбитий? Онно тиийбэт наадатыгар манна саамай главное профилактикаҕа кэлиэххэ наада эбит. Уонна ону өйдөтүөххэ баар эбит эбит Эдэрдэргэ нэһилиэнньэҕэ. Упсайынан барыларыгар дии. Эдэр эдэр эрдэхтэн профилактиканы күүскэ тутуһуохха наада эбит. Эдэр хаастарыттан дии. Эдэр хаастарыттан аһа. Оннук. Наһаа үчүгэй Уонна сүбэ. Ыһы, профилактика олох наада. Манна холобур профилактикаҕа кэлбитим диир дьону олох билигин наһаа убаастыы истэбин. Люба Никандрова кэлбитим диир профилактикаҕа именно кэлбитим диир. Надежда Данилова олох профилактикаҕа кэлбитим диир. Уонна буолана биһиги уонна бу продукцияны таһынан ити теплай ууну кытта хамсаныыны зарядканы олох тэҥҥэ тутуохха наада. Итилэр совокупности барыта үһүөн буоллахтарына олох үчүгэй результаты биирдэ ылыаххыт. Оннук ылыа этигит. Биир буоллаҕына манна марафон кэнниттэн, марафон былырыыҥҥы марафон кэнниттэн түмсэн бараммыт сэрээккэлээбиппит. Ол сэрээккэлээбиппит сылтан орто. Хас сарсыарда көрсөммүт сэрээккэлиибит. Онно хата билигин дьоннор өйдөөн истэннэр биһиэхэ киирэн эрэллэр. Баҕалаах киһи киирэн иһэр. Сарсыарда сэттэ чааска Надежда Егорова Данилова биһиэхэ наһаа үчүгэй инструктордаахпыт. Олох наһаа үчүгэй. Уонча мүнүүтэлээх эрээккэ. Ол кэнниттэн планерка курдук кэпсэтэбит. Ким тугу өйдөөбөтөҕүн, ким тугу хайыырын, ону наһаа үчүгэйдик кэпсэтэбит. Оннук эһиги эмиэ группата тэриниҥ уонна марафон диэтилэр даҕаны марафоҥҥа киирэбин диэн олох илигитин уунаҥҥа киирин. Оччоҕуна эһиги наһаа элбэҕи манна туһаныаххыт, наһаа элбэҕи билиэххит. Олох доруобуйаҕытыгар туһаныаххыт, дьоҥҥутугар да туһалыаххыт этэ диэн. Уонна оттон харчы да өттүнэн, бизнес да өттүнэн олох били мин атыҥҥа билбэтэ билбэтим ханныкка даҕаны туохтаабатаҕым, сетевойга үлэлээбэтэҕим. Олох атын сетевиктэртэн хаамай үчүгэй маркетиннаах буолбут дииллэр. Хатаатаххына олох таһыс аҕынах буолар дойду бу манна бар. Туох итибит брейни буоллаҕына аҥардаан иһэрпиккит туох хайдах иһэрпиккит диэн оҕоҕо хайдах иһэрдибиккитий диэн ыйыталлар. Аха, аҥардаан иһэрдэр, мин кыыһым иһэр суохтан аҥардаан иһэрдэр. Олох кыра оҕоттон бастаан саҕалыыртан аҥардаан иһин аскытыы аһыгар да кутут А так бэйэтинэн наһаа куһаҕана суох амтаннаах. Оннооҕор антивируһу иһэрдиттэн. Антивирус буолана баччата суох амтаннаах. Оннооҕор улахан дьоннор сөбүлээбэттэр. Тааттаҕа диэри хайдах доставка оҥороҕут диэбиттэр. Куораттан бииргэ заказтаан ылаҕыт дуу, доставкалыыллар дуу диэн. Биэхэ доставкалыыллар центрга. Центрга доставкалыыллар. Куоракка, оройуон кииннэригэр доставка. Курьердар таһаллар, таксистарбыт аҕалаллар биһиэхэ. Дьиэбитигэр ыла аҕалан биэрэллэр үчүгэйдик. Давлениеҕа тугу сүбэлиигин диэн? Давлениеҕа оттон хайаан даҕаны день-ночь олох как трусы и майка Аэлита сүбэлииринэн, Аэлита Мустафаева сүбэлииринэн уонна кардиовитин Кардиовитин наада биһиэхэ. Кардиовитин буола сүрэххэ эрэ буолбатах, ити туохха эмиэ туох баар тымырдыга барытыгар. Мин ону кытта витабрейны хайыыбын, мин холобур биэрдэх буоламмын давлением хамсыыр буола сылдьар. Ол иһин витабрейны эмиэ хос сиибин. Онтон бу умнуган да буолан буолбут этим били ковид кэнниттэн Диэбиккэ ковиды буруйдуохха, онтон абар хайаамын как профилактика үтэбирэйини сиибин. Именно памятка диэн дибэт да эмиэ витабрейн туһата. Аха. Вот. Сөп. Уонна ыйытыы суох эбит, ити киирэн көрдүм. Баар ыйытыыларга эппиэттээтибит. Почти чаас курдук буоллубут. Уонна өссө тугу эбиэҥ этэй диэххэ, били быһа быһа түһэн кэбиспэккэ, баҕар туора өссө этиилээҕим буолуо. Туох этиилээхпиний диэбиккинэ продукциялар барыта наһаа үчүгэйдэр. Олох ити бу саха, ити Таатта видеолара туохтара результаттара бааллар дуо диэн бүгүҥҥээҥҥэ тиийэ ыйыттылар, ону итибинэ киһи органа барыта биир, аан дойдуга барыта биир. Эн кытай буол, эн саха буол, эн африканец буол, киһи барыта органа барыта биир тэҥ органнаахпыт. Ону буоллаҕына биһи холобур Туйаараны көрөн бараммыт ити бу результат баар дуо диибит олох көрдөөбөтөхпүт ээ. Ылбыппыт да итэҕэйбиппит даҕаны киирэн сиэбинэн барбыппыт. Тоҕо иннинэ бу бэйэбэр эрэ наада буоллаҕа дии. Батта. Ол иһин олох били биһиэхэ Дашабыт наһаа үчүгэй этэр. Туох баар ыарыы барыта киһиэхэ барыта биир тэҥник кэлэр. Арай сахаларга диэн мэҥирэтэр диэн били туох диэт былыргылар. Оннук эрэ ыарыы баар быһыылаах туспа диир. Эмиэ наһаа үчүгэйдик инньэ диэн биспитигэр киһи кыдьыктаҕына кырдьыктаҕына диэн былыргыга отон кэпсэтэллэр дии бу мэҥирэтэр дуу мэҥирэтэр дуу туох эрэ диэн былыргы ыарыы. Оннук эрэ сахаларга баар быһыылаах уонна аҕата барыта биир дии. Туох мэнэрик диэн итэҕин да? Мэнэрик Мэнэриктииллэр. Ол ол ньиэрбэ туга дии? Ону тэбин ол Африкада бар буолах киинэ көрдөххө. Африкада бар. Уонна барда киһи барда туох. Мин итинник результат сахалар кэннери диэн көрдүү олоҕо өйдөөбөт. Отон дьиҥинэ буолна туох барда бэлэмэ билигин. Тоҕо тиргис буолна туох. Бу ыалдьыттаах түһүлгэбитин чэппиэр аайы ыытарбытын ылан көрүөххэ. Субуота аайы туох презентация ыытыллар эмиэ куоракка городской диэн. Онно буоллаҕына эмиэ дьон дьоннор кэлэннэр бэйэлэрин результаттарын Саха сирин дьон кэпсииллэр. Ону таһынан онтон аха ону таһынан онтон чаттарга иҥин киирдэххэ эмиэ туох ити бу академия киэнигэр бэйэтэ здоровье семьи диэн баар уонна өссө туох ким Турушев киэнини здоровье диэн эмиэ бэйэтэ туспа эмиэ бөлөхтөөх чааттаах. Ини киирэн көрдөхтөрүнэ туох результат бөҕөтө баар хэп ону уонна тоҕо киирэн көрбөттөр эбитэ буолла маннык туохтан Барыта маннык бэлэми көрдүлэр дьон. Аха. Аха. Оннук результакка туох баарый, оннукка туох баарый, оннукка туох баарый диэн. Бу алта сылы быһа академия үлэлээн кэллэ, ол тухары дьон результата тобус толору интернеккэ киирэҥҥит уонна эбэтэр ол туохха WhatsApp да буолан холобур киирэн бараҥҥыт холобура диагнозкытын суруйан баран поиск хайаатаххытына барыта эмиэ бэйэтэ таххан кэлэр. Таххан Аха. кэлэрэ. Аха. Биһиги Ол онно били ото дьон тугун хайа чугаһата сатааммыт ити видеоктары гин устабыт. Ити Мгм. бу продукция продукциянан даҕаны результат да туохтарынан ити устаммыт Мгм. ыыталаабыт. Мгм. Сүрдээх элбэхтэр дьиҥэ бааллар. Көрдөөтөххө киһи булар. Мгм. Телеграмҥа хайа туга диэн үчүгэйэ диэн баран хаалбат, уруккулар Мгм. да барыта хаалаллар. Барыта барыта ыйанан турар. Аха. Аха. Ону били Просто киирэн архив көрдөххө. курдук. Аха, Мгм. архив. Онно киирэн маннык туох үөһээ туох туохтар результаттар баалларый, ол продукция туох туһалааҕый диэн холобура чаакка киирдиит даҕаны холобура көрдөөн тугу баҕарар буолуоххун сөп чааттартан. Марафоҥҥа титү наһаччы заданиелар биэрэрдэ, ону толороммут ити биһиги талаабыппыт. Уруккулар даҕаны Онон Партнердар ити туохтаргар ютубтарыгар да буоллун, инстаграмнарыгар эмиэ киирэн көрүөххүтүн сөп активнай холобура туох партнердар, амбассадордар киэннэрин ол онно эмиэ тобус толору результат бөҕөтө баар эмиэ. Иннинэн билигин баҕас биһи ол холобура мин алта сылын араат түөр киирэрбэр буолна холобура туох да суох курдук этэ. Хахалар результаттаргын отой суох этэ. Туйаараны аҥардас биир туйаараны көрөн киирдэхпит дьэ барда. Билигин Туйаараттан ити буолна кстати көрдөөбөтөхпө холобур. Билигин холобура кыһалҕалаах буоллаххына хантан баҕарар хостоон таһаарыаххын сөп туох куйаар ситимиттэн диэххэ. Оннук аха. Уонна ол туохтара ыры ыалдьыттара иһиттэххинэ академияҕа. Ону истэбит. Ону истэр этибит биһиги. Мгм. Вот он академия вот. Академияҕа хас ырыа аймыы ыалдьыттар киирэллэр. Ол киирэн эмиэ результаттарын ситиһиилэрин кэпсииллэр. Ону иһиттэххэ оттон барыта барыта бэлэм билигин. Ыстанан Просто Андрей итэҕэйиэххэ Артурович барахсан туох баарын барытын туох баар Просто өттүттэн барытын туох көрбүттии. баарын барытын бөлүһэҕэ ууран биэрэр. Тугу барытын ууран биэрэр. Бу итэҕэлин даҕаны көрдөххүнэ биһиэнигэр наһаа майгынныыр да дии. Просто дьоҥҥо итэҕэйиэххэ наада. Хайдах биһиэхэ итэҕэй итэҕэл бүтэн хаалар диэбиккит. Дьон дьон итэҕэйэн биэрбэттэрэ диэхпин баҕарабын. Итэҕэйиэххэ наада. Истиҥ ээ, киһи барыта албынныыр буолбатах манна. Наһаа үчүгэй академия кэлбиккитигэр олох сөпкө үктэммиккитигэр бэйэҕитигэр махтаныахтааххыт уонна үөрүөххүт эрэ тустааххыт. Туох поцелована с Богом диэбит курдук биһиги холор академияга кэллэхтэрин ол ону өйдүөхтэрин наада. Ону өйдүөхтэрин наада. Уонна ити куруук этэбит түбэт маннык туох талар быһыылаах. Маннык бэйэтэ дьону. Тойоха уонна наһаа активнайдык киирэн үлэлээн-хамсаан иһэр дьоннор тохтоон хаалар түбэлтэлэрэ эмиэ баар дии. Эбэтэр буоллаҕына били аа-дьуо маннык кимэн-кимэн киирэн баран ото ньиргиччи диэбит курдук билин үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннор эмиэ бааллар. Аха, инньэнэн буолан били туох маннык киһи талар аха бар бар барыларыгар маннык бэриллибэт быһыылаах. Ол онно били өйүҥ сааһыланан хайаан бу академияҕа сылдьан ин туох уһаарылыннаххына диэбит курдук ол уһаарыллыыны ааһыахха наада быһыылаах. Ол ону кыайан Аа-дьуо ааспатаххына бассабын холобур. Аа-дьуо аа-дьуо сылдьабын. Аа-дьуо уһаарыллан уһаарыллан диэххэ. Ты бар доруобуйа кэллэхпит дии, аан бастаан. Доруобуйа кэлэн, доруобуйа кэлэн буолан сылдьабыт. Онтон кэлэн баран туох үчүгэйин, дьиҥнээҕин, кырдьыгын, инникилээҕин, аһа, туох туһалааҕын өйдөөн. Онтон дьон бары билэр билэр хахалар бары билэллэрэ буолар дии мин хаанам уонна эдэрдэр. Мгм. Эдэрдэр билиҥҥи билигин билигин холоро киирбит эдэр киһи холобура маны амбициялаах диэбит курдук той маны утурунан туран илиибин хамсыыбын манан тыынабын диир эдэр киһи киирэ киирэрэ эбитэ буоллар отой туо бэйэтин көлүөнэтин дьонун түмэ тардара эбитэ буоллар таах бара туруоха эбитэ буолуо. Били ким үйүн курдук дии. Билигин баар дии Масаха диэн баар да. Аа. Били үтүгэн онно киһин курдук саҥарар-иҥэрэр дьоннор ыччаттар киирэллэрэ эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Блогердар иин диэн. Блогердар иин. Олох хамсатыа этилэр. Наһаа үчүгэй бачча үчүгэй возможноһы кыаҕы туһаныахтарын наада. Оннук ээ. Билигин холобура киирэн хаалан бараннар туох манын ото ньиргиччи бардахтарына олохторун, үлэлэрин хаастарын туох баарын барытын хааччыныахтар. Бэйэлэрин эрэ киэнин булбакка чугас дьоннорун, оҕолорун дьиэ дьиэ кэргэн дьиэ дьиэлэрин дьиэ кэргэннэрин диэххэ. Бүгүн туох дьиэ кэргэн күнэ дии. Дьиэ кэргэн күн. Аһаа, онон түгэнинэн туһанан эмиэ эҕэрдэлиэххэ. Манна киирэн олорор ыалдьыттарбытын уонна эфири оттон интириэһиргээн кэлин көрүөхтээх дьоннорбутун диэххэ. Манна киирэн үлэлээтэллэр, маны хайааталлар дьиэ кэргэннэрин туругун да тупсарыа этилэр буллаа дии, хайа да өттүнэн. Уйа да өттүнэн, Баартынан хайыылар буллаа. Аны туран ол били чэ ол доруобуйа уонна ол чэ финансовай өттө да буоллун да, өссө манна кэллэҥҥин буолла хайдаҕын дии. Наһаа элбэҕи Сайдаллар билэҕин көрөҕүн. Ааһа. Хомунаан бастаан киирэн бараммын чахчы бу эппиккэ дылы интернеттэн эмиэ ыраах буоллаҕым дии. Мин учуутал киһи миэхэ били СГО диэбит курдук били туох журналбыт электроннай буолан журналбар тугу гынарбын инньэ эрэ билэр буоллаҕым дии. Онно ол границаттан диэбит курдук ол туохтан салгыы улаханнык туда интириэһиргээбэппин. Хэп манна кэлэн бараммын ол чат диэн бу чат диэн тугу этэллэрий диэхпэр дылы. Били чат да чат дииллэр һэ. Ол чат диэн туохтарын ааттыыр баҕаларый диин диэбит. Ол оннук иҥин да. Бу алтыһыннара Ааха. Ол иннинэн буолна билигин туох холобура биһиги ити хорох били бу куйаар хитимин ити терминнэрин эттэхпинэ баҕар дьоннорум өйдөөбөттөрө буолуо. Хорох дьон. Тугу этэллэр игин диэн. Аха. Ити инсайт Тугу диэн баара буоҕа диэтэхтэринэ WhatsApp курдук бөлөх буоллаҕа дии. Ол онно диэн Оннуктары иһин билбэт этим. Ити аата тугу итэҕэтийин диэччи. Ааха, омук тылын курдук истэр этибит сорох-сорох терминнэри. Дьон ону истэр баа буоллахпыт дии, билбэт дьон. Ааха. Билигин билигин да оннук бааллар буолуо оннук дьоннор. Аха. Инньэ холобур манна киирдэххинэ били олоҕу кытары тэҥҥэ айаннаһаҕын. Холобура бу интернет онтон инники инники хардыылаан иһэр эмиэ бэйэтэ туспа хайысха буоллаҕа дии. Инньэ манна киирэҥҥин буолан наһаа элбэҕи билэҕин. Интернет баар буолбута наһаа үчүгэй. Араас дойдуттан барыларыттан кытта билсэҕин. Мин бу холобур Татьяна биир кылааһынньыттан олох эмиэ однокурсницата эбит. Онон эмиэ билсэбит дии курдук. Наһаа үчүгэй дии. Ол Валябытын киллэриэххэ наада. Валябытын Киһи бэйэтэ өйдөөн маннык хайаан киирбит киһи хайыыр маннык киир да киир иин диэтэххинэ ол оннук хатаммат. Киһи бэйэтэ баҕаран туран эбэтэр интириэһиргээн баҕар тутугар билээри-көрөөрү эбэтэр туругун тупсараары иин диэбит курдук туох эрэ сылтахтаах бэйэтэ интириэстээх буоллаҕына эрэ хайыыр быһыылаах. А так ол киһини күүспүнэн киллэрбэккин бөҕө буоллаа дии. Оттон биһиги туох курдук эмиэ быраҕа сырыттахпытына биһиги курдук дии Андрей Турович тугу эрэ этэрин курдук эмиэ туоҕа төбөтүгэр түһүө уонна эмиэ бу дьоннор тоҕо итиннэ бааллар олох тоҕо тахсыбаттар интэн диэн баран эмиэ хас киирэн хаалыан сөп. Оннук эмиэ буолан хаалыан сөп аха. Анна курдук. Билигин холобура туох ураҕастаах тамаһана мантан бар диэтэххэ барбаппын диэбит курдук да. Аха. Туохха дойду дойдуттан диэххэ дойду диэн ааттыыбыт дии. Аха. Бу олох ити Таилаҥҥа сылдьар кыргыттары наһаа сирэ көрөбүн ити. Олох белой завистью. Наһаа үчүгэй. Таилантан эҕэрдэ! Привет! Наһаа үчүгэй дии. Олох көрө-көрө көрө-көрө ымсыырабыт. Ардах түһүөхэ, биһиэхэ эмиэ ардах. Ардаҕа суох. Ээ, бээһэ ардах этэ дии. Ааха. Халлаан сиргэ мааты куларыйар. Холбонон да. Холбот, холбот. Холбот. Бу туохтан пляжтан таххан иһэбит. Хайылабы хаттырын. Хаттырын. Дьэрэ. Дьэрэ. Билин тохто. Аан дойдуну хотто. Прямой эфирдаатым туохха Инстаграмҥа. Онтон холбоннум, бүтэһигин иһиттим. Дьэ көркөрөн кэбиһиҥ диэххэ Үөһээ Бүлүү Таатта уонна өссө Таиланд эбилиннэ Таиланд буолу. Таиланд Хараҥа тэһиэхэ. Уже хараҥарда, ха, түргэн маатык хараҥарар. Күн түргэн маатык уонна олох хараҥарар. Ону закат, билигин закат кэмигэр молитва иһиттибит. Андрей Артурович молитва дии. Ону буоллаҕына туох диир туох диир киһи олоҕо эмиэ ити туох курдук күн киирэрин курдук. Начаас Маннык көрдөрбүтүнэн бүтэн хаалар. Онон Оннук. эһиэхэ маннык возможность кыах кэлбитин куоттарбаккаҕыт эрэ маны туһанын. Бу Академия успех вместе курдук үчүгэй инструмент олох куоттарыман, наһаа өр кэтээн бириэмэни барааман. Этэргэ диэри мин олох аа, сорох дьоннор эдэр дииллэрэ буолуо даҕаны, төрдүн аҕыстаахпын. Инним уһаан, кэнним Туох диэн буоларый? Наоборот, кэнним уһаан, Кэнним инним кылгаан кэнним сылдьар уһаан, инним кэмим кылгаан биир диэн. дьабын буоллаа дии. Тоҕо диэтэр мин төрөппүттэрим оннук барбыттара. Биэһэннэригэр уонна алтыаннарыгар. Ол аата э, наһаа эрдэ бараахтаабыттар дии. Ол иһин билигин били олох үчүгэйин, кэрэтин, күндүтүн дьэ сыаналыыбын буоллаҕа. Кинилэр баһаҕардыы олорон иһэннэр бу маннык үчүгэйи көрбөккө, онно-манна сылдьыбакка, дьэ үрүҥ харахтарын өрө көрөн иһэннэр дьэ баран хаалбыттара ынырык кыһыылаах дьэ. Ол иһин буоллаҕына аны наһаа үлэһиттэр, наһаа чиэһинэйдэр, бары эмиэ дьон туһугар үлэлээбит дьоннор били боростуой да үлэһит буоллаллар. Ол иһин кинилэр олорботохторун мин олоруохтаахпын диэбит курдук чэ санаа баар быһыылаах. Ол иһин бу академияны онон өйдөөбүтүм. Биһиэхэ боростуой дьоҥҥо маннык кыаҕы бу академия эрэ биэрэр. Туох даҕаны ханнык даҕаны тэрилтэ даҕаны маннык үчүгэйи биэрбэт. Аа ханнык даҕаны улахан соло даҕаны маннык үчүгэйи биэрбэт. Манна доруобуйа муҥура суох көнүөн сөп. Манна өйүн-санаан муҥура суох, хайдыан сөп. Манна олоҕун олох били туга суох, кыраныыссата суох, ханан баҕарар, ханна баҕарар көҥүл диэн манна олох муҥура суох. Манна киһи наһаа көҥүл санааланар, манна киһи модун санааланар, туох да кыраныыссата суох. Манна граница только в твоей голове диэн этэр Андрей Артурович. Күҥҥэ манна биһиэхэ иккитэ үстэ олох тренинг ыыта сылдьар. Биллэн турар, саҥа киирбит дьоҥҥо, саҥа манна кэлбит дьоҥҥо арыычча сылаалаах буолуо гынан баран, Долларовай миллиардеры хоонньугар укта сылдьан маннык билиини ылар диэн дьол диэ. Ол иһин аныскы эмиэ маннык кэлии буолуоҕа. Баһаалыста истэн олорор дьоннор ити группаҕа эмиэ уһурбутум килограммкаҕытын эрдэттэн бэлэмнэнин, өйгүтүнэн-санааҕытынан манна настройкаланын. Мин эмиэ барыаҕым, мин эмиэ сылдьыаҕым, э, муостаахтар, туйахтаахтар эрэ сылдьыахтара үһү дуо диэбит курдук бэйэҕитигэр олох оннук сыал-сорук туруорунаҥҥыт бэйэҕитигэр маннык баҕа санааны үөскэтин, оччоҕуна эһиэхэ куйаар көмөлөһөн киирэн барыаҕа. Бииртэн биир үчүгэй түгэннэр буолуохтара. Бу манна кэлэн биһигини кытта маннык бу бассейҥҥа көрүҥ эрэ. Бу бассейн сөтүөлүү сылдьыаххыт. Бу кафе көрүҥ бу таһырдьа муора кытыытыгар Биһиги бу манна туохпут виллабыт итиннэ баар. Бу ыраас ити бу муорабыт бу турар. Мүнүүтэ буолабыт суһуохтун пляжка баар буола түһэбит саамай главное манна энергия ыллаа дии. Били үүнэр хайдар дьон энергията бары бара мустан бары ол долгунугар сылдьарбыт. Эйиэхэ эмиэ эйигин эмиэ хэрээттиир эн эмиэ энергияланаҕын. Били дьэ умуллан иһэҥҥин сэрээттэнэҥҥин өрө көрө түһэҕин игин диэбит курдук. Онон бүгүн холобура Италияттан кэллилэр игин, Турцияттан бааллар, өссө хантан эрэ хантан эрэ Дубайтан бааллар үһү. Дьэ итинник курдук киһи бөҕөнү кытта билсэҕин, границы нету. Аны үлэҥ дохуотун олох бара турар. Эн манна сырыт, Бэйдиҥэҕэ сырыт, мин Уус Алдан Бэйдиҥ куоракка сырыт да ханна даҕаны били интернет эрэ баар буоллар манна үлэлээн-хамсаан дьону кытта алтыһан сылдьаҕын. Наһаа үчүгэй. Оттон бу холобура бу Агафьяны мин интернетинэн билсибитим. Бу Татьяна Кирилловнаны кытта интернетинэн билсибитим. Мин кинилэр кинилэр миэхэ аймахтарым да буолбатахтар, эдьиийдэрим да буолбатахтар, туора одноклассницаларым, одноклассникаларым да буолбатахтар. Бу маннык интернет нөҥүө сэлэһэн, кэпсэтэн, билсэн, көрсөн бу маннык билигин чугас санаһар дьон буолбуппут. Наһаа үчүгэй дии бу барыта эмиэ академия. Билигин хас улуус аайы билэр киһилээхпин. Казахстан буоллун, дойдуларынан да билэр дьоннордоохпун игин. Миэхэ Бэдиҥэҕэ олорор киһиэхэ маннык кыах хантан кэлиэ этэй? Хантан да кэлбэт. Оннук дьэ арбайан бараммын олоруом эбитэ буолуо ыалдьа-ыалдьа балыһалары кэрийэ-кэрийэ. Наһаа ынырык Дьонум төрөппүттэрим балыһа бөҕөнү кэрийэн, эпэрээссийэ бөҕөнү ааһан, эмп бөҕөнү эмтэнэн бараннар ону үйэлэрэ уһаабатаҕа. Ол иһин бэйэлэрэ булаан активнай айымбаа дьоннор этэ. Бу маннык кинилэр эмиэ сылдьыахтара эбитэ буолуо, көрүөхтэрэ эбит, истиэхтэрэ эбитэ буолуо. Активнай баҕайы бастыҥ общественниктар игин этэ. Наһаа маннык олохторугар олохторугар айымньылаах баайдык сыһыннаар иһин дьоннор этэ. Аны кинилэр үйэлэригэр бу баар эбитэ буоллар олох наһаа үчүгэй буолуох эбитэ буолуо чэ. Хотя бы доруобуйаларын көннөрбүт буолуохтар этэ. Оннук ол иһин былаан олох диэн биир, олох диэн наһаа сыаналаах, күндү уонна наһаа интэриэһинэй олорорго эбит. Ону бу кэнники киһи өйдүүр диэбит курдук. Сааран өлөн иһэн өйдөнөҕүн диэбит курдук. Академия кэллэххинэ өйдүүгүн дии. Да, биһигинниин бииргэ буолун наставник биһи Андрей Артуровичпыт олон били уот харахха хайдах баарынан этэн туран, били оройго биэрэн туран, ирдээн туран, хайҕаан туран, мөҕөн да туран олох син биир эйигин результакка тириэрдэ сатыыр. Эн бэйэн эрэ мэйииҥ бэлэм буоллаҕына, онно действие хамсааһын, үлэ, үлэ-хамнас оҥорор буоллаххына. Онон туох да сымыйа иһин буолбатах, манна олох курдук саныыллара буолуо. Били өйдөөх баайдык ээ пирамида бит иин диир дьоннор бааллар дии. Пирамида диэн финансовый пирамида диэн ол улахан сууманы харчы иэс ылаҥҥын кредит ылаҥҥын уган бараҥҥын чабааҥҥа сытан тугу да гыммаккаҕын эрэ харчыланыаҕын диир проектар оннуктар. Манна буоллаҕына ким үлэлиир ол аһыыр проега. Ол аата дьиҥнээх. Вот. Ким үлэлиир ол аһыыр. Ырбыккын диэннэр олох туох бөҕөлөр Ырбыккын аһаа. Ыра. Инньэ гынан эмиэ олох били рот до ушей буолан баһыйдьабын. Били биир ыйдаах үлэм олох сыаналанан диэбит курдук аһаа. Астынаҕа сылдьабын. Кырдьык кырдьык ырбыппын объемум баҕас барбыт. Точно. Чэпчэки баҕайытык сылдьабын. Ой, пупу аспыт наһаа үчүгэй вообще наһаа минньигэс уонна наһаа разнообразнай. Бурдук ас суох, саахар суох. Игин араас туох эрэ чэ от-мас, балык, морепродукты, фрукты, овощи сиэҕэ сылдьабыт. Наһаа үчүгэй олох. Күҥҥэ биирдэ аһыыбыт. Хомурдуостар инньэтин дуу? Хомурдуосиктар иннэр бааллар дуу? Хамардосиктар иҥнэр уохтар. Туох эрэ устрица, краб, э ким этэй били креветка индиэ курдуктар ча туора муора балыктара игин аха туора оттоох мастаах мииннэр игиннэр диэбит курдук ол оннуктара аһыы дьабыт бабы фасоль чаннык маннык наһаа минньигэс тик астыыллар барыта спец закаһынан Андрей Артурович барыта спец меню Хайаабыт онон олох киһи манна ыйааһын да түһэрэ, чэпчии да кэлиэххэ сөп, оннук ПП аһынан аһыы кэлиэххэ сөп. Наһаа минньигэс буолар эбит, наһаа тотоойу буолар эбит. Аһа, эт суох, эт сиэбэтэҕим 1 апреля эт сии иликпин, холобура да. Оннук. Чэ ытаан-соҕоон кэм даҕаны диэбиккэ диэри. Көлөһөнүм уута дуу, хараҕым уута дуу диэбит курдук чэ барыта биирдэ наһаа влажнай дойду. Ну, холбоммуккар махтал. Аха, Агафья олох кытаат, олох будущий бриллиант уонна оттон Андрей Артурович этэрин курдук биирдэ эрэ бриллианы сабар дьон буолуман, бриллианы нэдиэлэ аайы оҥорор үлэһит, олох туруу үлэһит дьон буолун диэн этэр. Онон тот кини илдьитин тиэттэҕим буоллун. Барыгытыгар махтал, аха, Махтал. таптал, олох наһаа Махтал, күндү бары эйигин бииргэ көрөммүт кэллэхпит тутуһан, субудайдыга. олохпутун уларытыахха, чөл туруктаныахха, чэгиэн-чэбдик буолуохха, толору дьоллоох, уйгулаах, быйаҥнаах олохтонуохха. Махтал Туйаара. Эйигин кэлэммит көрөммүт кэллэхпит сибиһи манна. Чэ кытаатын, аһаа, иккиэҥитигэр махтал. Махтал. Оо, ити дьэ, индиэххин наһаа үчүгэй туох напутственные слова диэбит курдук отой баҕа туох баҕа санаа бөҕөтүн эттэ ити этиитэ барыта туоха оруннаах диэххэ. Вот онон эмиэ хатаан өйдүөххэ наада, эмиэ хатаан ылыныахха наада, иҥэриниэххэ наада. Аһа. Ол, ол, ол туһуттан уонна оттон манна академияҕа киирэн ис кухнятын диэххэ бат ис ис бараанын отой киирэн билэн билэргэ кыһанан билэн уонна чахчы бу туоха биһиэхэ бу саха дьоно дьонугар эмиэ туоха инникибитигэр олук уурар биир хайысха курдук ылынан эдэр ыччаттар эмиэ бу туоха эттэ дии күн курдук таххан баран киирэн хаалар киһи олоҕо диэн Аһа, куруук эдэр буолбаккыт диэххэ, холор миэхэ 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 уонча сылы быраҕарым эбитэ буоллар дии саныыбын сөп. Арый арый эрдэ туох хойут төрөөбүтүм эбитэ буоллар диэбит курдук сөп. Арый кыратык эдэр эбитим буоллар инниктэн онон толкуйдуур буолбуппун кэлин сөп. Туоха туох арый эрдэ эрдэ бу академия кэлбитэ эбитэ буоллар иҥин диэбит курдук. Ол Онно гынан кэлбит. хаһан даҕаны хойут буолбат. Аһа, биһи биһи академиябытыгар буолан саас эмиэ туга суох маннык границата кып-кыракый оҕотуттан улахан киһитигэр тиийэ уонна аҕам саас саастарыгар тиийэ дьон бааллар уончалартан ааспыт дьон хөп кэлэннэр бу манна үүнэллэр хайдаллар эмиэ тэбис тэҥҥэ маннык туох диэхпиний академияҕа киирэн үлэлии хамсыы сылдьаллар вот онон буолан биһиэхэ ол туох саас эмиэ туох туга суох барьера суох диэх. Вот аха мэһэйэ суох иннинэн буоллаҕына онтон барыгытын биһиэхэ бу академиятыгар киирэҥҥит кыттыһыҥ, бары бииргэ буолуохайыҥ, бары бииргэ ситиһиигэ диэн этэн туран Агафьяҕа киирэн дуо ыҥырыыбын ылынан киирэн кыттыбыккар улаханнык махтанабын. Наһаа үчүгэй туох результат бөҕөтүн кэпсээтиҥ, сүбэ бөҕөтүн биэрдиҥ, дьон даҕаны астыммат буолуохтаах, онон ролигы эмиэ видеоны эфиры эмиэ эргитэн иккистээн көрүөххэ наада. То итиргит буолан ити результаттары эмиэ үчүгэйдик туох хаҥаттан хатылаан эмиэ билигин туох повторение мать учения диэбит курдук Андрей Артурович кини хатылаа да хатылаа, хатылаа да хатылаа буолар дииллэр дии. Тоҕо хатылыырый? Тоҕо буолна киһи элбэхтик иһиттэҕинэ маннык хайыыр киирэр. Холо ырыаны биирдэ ыллаатахтарына өйдөөбөккүн дии. Үстэ, түөртэ, биэстэ тылын нойунсуус үөрэтэ да сатаабаккаан ыллаатаххына төбөҕөр киирэн хаалбыт буолар дии бэйэтэ тыла. Вот ол курдук эмиэ. Аха, иннинэн буоллаҕына туох баргытын онтон бу академиябытыгар иккилииннэн ыҥырабыт уонна иккилииннэн көрсүөх көрсөбүт диэххэ. Аан аһаҕас биһиэхэ. Бинник диэн туран бүгүҥҥү эфирбитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ аныгыскы чэппиэргэ эмиэ интэриэһинэй киһини ыалдьыттата ыҥырыахпыт. Эмиэ киирэн манна санаатын үллэстиэ, ситиһиитин кэпсиэ. Инньэ гынан аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Махтал. Наһаа наһаа үчүгэй. Махтал, кыргыттар. Махтал.